Tervist! Olen Raido Puust ja selles veebitunnis räägime lähemalt klassifitseerimissüsteemi põhiolemusest. Enne kui nüüd ehitussektoris klassifitseerimissüsteemi rakendada, peaksime aru saama, mis asi see klassifikaator üldse on või mis on kood või mis on klassifitseerimine kui kood, sest tegelikult ka tänased tarkvarad, rakendused, IT-süsteemid kasutavad koodi mõistet. Seega me peaksime täpsustama, miks me soovime klassifitseerimissüsteemi just ehitussektoris rakendada. Ja millel see klassifitseerimissüsteem peaks baseeruma. Seega me teeme lähemalt tutvust klassifitseerimissüsteemi raamistiku esitava standardiga EN ISO 12006 osa 2. Ja lõpetame selle veebitunni muidugi klassifitseerimissüsteemi näidetega. Seega, mis on klassifikaator? Vaatame siin juures Wikipedia poolt esitatud, kus siis klassifikaator ehk liigiti on klassifikatsiooniks ehk liigituseks kasutatav aparaat, liigitusskeem või muu liigitusvahend. Klassifitseerimisel jaotatakse objektid kindlate tunnuste alusel rühmadesse või siis klassidesse, gruppidesse, sellisel viisil, et iga objekt kuulub ainult ühte rühma. Igal rühmal on nimetus ja numbriline või täheline kood tähis. Klassifikaatori lahutamatuks osaks on ka klassifitseerimisreeglid ja selgitavad märkused. Seega kood tähis. Mis on kood tähis? Taas vaatame jälle Wikipedia otsa, kus siis kood tähis on numbrite või tähtede või muude märkide kogum, mis on seatud vastavusse konkreetse objektiga. Kusjuures paljud meile tuntud koodid baseeruvad standarditel ja neid on võimalik lugeda automaatselt. Ehk siis need on nii inimloetavad kui masinloetavad kui teadastruktuuri. Näiteks mitmendal kohal miski on või mis eraldab järgmist sektsiooni. Üldiselt koodides püütakse vältida tähti O ja I, et ei tekiks segadust numbritega 0 ja 1. Vaatame näiteid klassifitseerimisest kui koodist ja olgu siin kohal toodud üks lihtne näide. Võite hetke mõelda ja ilmselt saate aru, mida see võiks tähendada, tähistada. Muidugi on see meie isikukoodi struktuur, mis lähtub EWS standardist 585 ja kui vaadata nagu selle koodi ülesehitust, siis siin on teatud kohtadel kindel tähendus. Esimesel kohal on näiteks siis, kas tegemist on poisslapsega, tüdrukuga ja mis sajandil sündinud. Seejärel tuleb vastava sajandi aasta tähis, siin näites 24. Nüüd juba kuu ja kuu päev, ehk siis 15. aprill, kolm eelviimast numbrit esitavad aga järje numbri ühel ja samal päeval sündinutele. Ning viimane number on kontrollnumber, mis saadakse järgides EWS 585 toodud arvutusskeemi eelnevate numbrite teatud viisil kokkuliitmisel. Ja seega see viimane number võimaldab meil justkui analüüsida, et kas see isikukood on üldse võimalik. Toome teise näite. Jällegi üldlevinud kood, võite hetke mõelda, kuid ilmselt paljud teist tabavad ära, et tegemist on sõiduauto VIN-koodiga. Jällegi, siin on range struktuur, kui vaadata kas või ISO 3779 standardit, siis esimesel kohal kolm esimest tähte esitab tootja ID, kusjuures omakorda esimene täht näiteks riiki Saksamaa. Siin ongi näide Volkswagenist, kus siis järgmised kolm tähte on Volkswageni spetsiifiline tähekood, no näiteks 3Z tähendab Euroopa turgu. Samas USA's võidakse erinevate tähtedega sellel kohal esitada keretüüpi ja palju muud. Nüüd selle sõiduki kirjeldavas osas on veel ka näiteks mudeliseeria, CD tähistab näiteks Golfi 8. põlvkonda ja Z on siin fikseeritud tähis antud juhul Volkswageni puhul. M tähistab tootmisaastat, topelt V omakorda tootja tehase tunnust. Ja seejärel see numbriline osa koos eelnevate tähtedega on juba sõiduki seeria number. Nüüd miks seda klassifikaatorit justkui on vaja? Me oleme rääkinud varasemalt klassifikaatorist ka kui infovajadusest, infovajaduse kaardistamisest. Ja klassifikaator kuulub tähenumbrilise infovajaduse nii-öelda alamklassi või rühma. Ja siin on toodud taas viide standardile 17.412 osa 1, millest on ka ISO standard olemas, kus siis vaadatakse infovajadust nii geomeetrilise, tähenumbrilise kui ka dokumentatsiooni tähenduses.
Kui sa ei ole selle poolega varasemalt kokku puutunud, siis vaata eelnevat veebitundi. Aga ma esitan ühe slaidi veel sellest samast veebitunnist. Nimelt seda tähenumbrilist informatsiooni saab jagada kaheks. On määratlus ning on infosisu. Ja vaat just selle määratluse all on meil erinevad võimalikud kodeerimised. On ta siis läbi nimetuse, tüübinimetuse, läbi klassifikaatori, koodi, referentsi, indeksi või numeratsiooni kaudu või mis tahes muu kodeerimine. Ja infosisu võib olla siis selle klassifikaatori koodiga omakorda integreeritud seotud. Kui me nüüd püüame vaadata tänast tarkvara ja tuua paraleele tarkvaras olevate objektide koodidega, ID-tunnustega, siis need koodid on liialt juhuslikud ja ei võimalda ühist aru saama erinevate platformide IT-süsteemide tähenduses. No toon näite. Vaatan lihtsalt plaani, olen tõmmanud siin ühe joone ühes tarkvaras ja kui siis vaadata, millise tunnuse, ID-tunnuse see tarkvara sellele joonele annab, siis tegemist on neljakohalise tunnusega numbrite tähtede kombinatsioon, mis on väga juhuslik ja ainult hallatav mõistetav sellele tarkvarale. Ehk siis ta peab hoidma enda andmebaasis või failis infot just kui klassifitseeritult ID-tunnusega, aga need ei ole väljaspool seda tarkvara mitte kuidagi ei inimega ka masin loetavad. Ehk siis ainult see üks tarkvara suudab seda lugeda. Aga mida see joon tähistab, näiteks planeeringu kontekstis, on see soojavedoru, on see silla koridor, on see elektrikaabel ja lisaks sellele objekt just kui ei eksisteeri ka üksiti. Millised teised komponendid on sellega seotud? Kas see moodustab millegi ka ühtse süsteemi? Nii et tarkvarad lisavad automaatselt objektidele koodi, et need platformi siseselt oleksid eristatavad, see aga pole inimloetav. Võin tuua teise näite, kus mul on siin aken ja näen, et selle akna kohta kindlas tarkvaras on esitatud juhuslik elementi ID-kood, mis on numbriline, siin näha siis kuuekohalisena, aga lisaks on sellel komponendil ka QID, mis on siis üldlevinud tunnus Global Unique Identifier, mis on omakorda juhuslik tähtede numbrite jada, aga juhuslik selles mõttes, et see küll genereeritakse teatud malli järgides, aga jällegi väljaspool seda tarkvara ei ole see kuidagi ei inimega masin loetav. Ta on unikaalne idee ja sellega võrdsustatakse näiteks mingi element, komponent, omadus, mis iganes see kontekstis parasjagu on. Nüüd need näidatud koodid ei sõltu objektist või selle funktsioonist, olemusest. Ja seda pole võimalik ka nendest koodidest tuletada. Selleks aga, et platformide üleselt oleks võimalik asju ühetaoliselt vaadata, on vaja ka ühetaolist koodide süsteemi, klassifitseerimissüsteemi, mis siis kaasaks ühetaolist terminoloogiat valdkonna üleselt, mis tahes tarkvaras, selles oleks kaasatud süsteemne lähenemine, standarditel baseeruv, oleks integreeritav tänaste süsteemidega, näiteks infomudelitega, IoT, oleks automatiseeritav, masin loetav, aga samas ei kaoks ära ka inimloetavus ja muidugi läbipaistvus ja võrreldavus. Nüüd miks aga me peaksime kasutusele võtma ehituse klassifitseerimise? Klassifitseerimisel võib olla erinevaid eesmärke. Näiteks selleks, et sorteerida, filtreerida objekte nende tüübi alusel. Võid teostada otsingut kindla objekti tüübi tähenduses või siduda objektiga seotud omaduste grupid. Ja klassifitseerimise eesmärk kindlasti ei ole see, et me nüüd pidevalt pendeldame ja vahetame erinevate koodide vahel. Või et hakata otsima seda koodi väga mahukatest andmebaasidest. Või klassifitseerida lihtsalt selleks, et see on lahe, cool, kõik teevad, aga ega nad parasjagu tea, miks nad seda teevad. Klassifitseerimise lisaeelisteks võib aga tuua järgmise nimekirja. No näiteks järgida, määratleda ehitustulemust elukaare üleselt, tervikkoodi erinevad osad, täpsustuvad projektistaadiumite lõikes, võimaldada kasutada ühtset viitamissüsteemi, viitetunnust, grupeerida lähtuvalt süsteemist, ehitisest ja nii edasi, esitada objekti konteksti, kuhu see kuulub, või tagada andmete ühtset jagamist, võimaldada objektipõhist linkimist. Need lisaeelised on tihedalt seotud kasutusjuhtudega, milleks me seda teeme, ning kasutusjuhud on kasutaja või näiteks tellija põhised. Üks oluline standard EN-ISO 12006 osa 2 paneb paika ehituse klassifitseerimisraamistiku. Ja järgnevalt vaatamegi lähemalt, mida see standard sätestab ja mida ta ei sätesta.
Kõigepealt, see standard määratleb ehitatud keskkonna klassifitseerimissüsteemide väljatöötamise raamistiku. Nii et väljatöötamise raamistiku ta ei esita klassifitseerimise koode, olgu see kohe juba ära öeldud. Siin esitatakse mitmete infoobjekti klasside pealkirjade soovitatavad komplektid, vastavalt konkreetsete parameetrite vaadetele, näiteks vorm, funktsioon ja ka määratlustele. Ning esitatakse tabelite omavahelised seosed, süsteem, alamsüsteem ja seda siis ehitusinfomudeli kontekstis. Veel kord, antud standard ei anna ette tervikliku klassifitseerimissüsteemi ega ka mitte tabelite sisu. Samas, erinevaid näiteid võib sellest leida. Ning standard käsitleb ehituse elukaare ülest lähenemist, milles on kaasatud nii planeerimine, projekteerimine, ehitamine, korrashoid kui ka lammutamine ja nende vahele jääv. Selle standardi keskse osana esitatakse klasside ja nende vaheline üldseos protsessi skeem, mis on esitatud siin väljavõttena sellest samast standardist. Ja kui siis seda kirjeldada, mis siin on esitatud, siis esmalt võibolla sissejuhatavalt tasub märkida, et need kastikesed on klassifitseerimissüsteemi just kui alamosad ja nende vahel on seosed. Näiteks, esmalt ehituskompleksside ja ehitiste projekteerimine lähtub vajadusest. No ehituskompleksi mõiste kui selline tähendab lihtsalt seda, et see kaasab mitut erinevat ehitist mingil vaadeldaval maa-alal. Standardis käsitletavad erinevad klassid on omavahel seotud põhilises protsessimudelis, mille kohaselt ehitusprotsess kasutab ehitustulemuste saavutamiseks ehitusressursse. Ehitusprotsessi ennast iseloomustab elukaare etapp. Ehitised koondavad kasutajate tegevuse ja funktsionaalsed vajadused ning veel kord ehitisi saab koondada ehituskompleksside alla. Ehitised koosnevad omakorda ehituselementidest, mis võivad omakorda liigituda alamsüsteemideks. Mida selles standardis ei käsitleta, kuid seda puudutab siis 81346 standardite seeria ja sellest tuleb juttu edaspidi. Ehitatud ruumi, mis kaasab nii ruumi, tegevusruumi, ehitusruumi, määratlevad ehitustulemused. Ja ruumidel võivad olla ruumilised seosed, näiteks paikneb millegi sees või külgneb. Nüüd ehitusressursid, need hõlmavad ehitustooteid, ehituse abivahendeid, ehituse teostajaid, ehituses osaline. Ja ka ehitusinfot. Ehitusressurssi ja ehitustulemuse erinevus tuleneb ehitusprotsessilisest seosest ja mitte objektiklassi erinevusest. Näiteks, ehitusinfot võib kasutada teavitamise ja ehitusprotsessi juhtimise ressursina või võib see olla sellise protsessi enda tulemus. Ehitusasjadel on ehitusomadused ja neid omadusi esitatakse ehitusinfo attribuutidena. Vaatame lähemalt, kuidas see standard käsitleb klassifitseerimissüsteemi ja koosseisu hierarhiat. Lisaks taseme järjestusele klass-alamklass võib eksisteerida ka koosseisu hierarhia, kus alluvad on ülem terviku osad. Toome näite jällegi sellest samast standardist. Kui me räägime klassist element, siis elemendiks võib olla nii sein, katus, põrand. Seega need on elemendi alamklassid. Või võtame isolatsiooni näite. Isolatsioon kui klass, selle alamklassid võivad olla seinaisolatsiooni materjalid või püstikuisolatsioon. Seega siin pildil me näeme, et alamklassid on ülemklassi tüübid. Toome nüüd aga koosseisu hierarhia näite. Esmalt vaatame tervikut kui seinasüsteem, millest seinasüsteem võib koosneda, näiteks sõrestikupostidest, isolatsioonist ja erinevatest plaatidest. Nii et need loetletud osad on terviku moodustajad. Või siis võtame ventilatsioonisüsteemi, milles võivad olla nii puhur, isolatsioon, ventilaator kui ka veel midagi. Seega seina isolatsiooni materjalid ja püstiku isolatsioon on isolatsiooni alamklassid, mis võivad olla vastavalt kas seinasüsteemi või ventilatsioonisüsteemi osa. Võime vaadata seda ka kombineeritult, kus siis on esitatud nii koosseisu kui klassifitseerimise kombinatsioon. Alustame näiteks seinasüsteemist, mis võib jaguneda ühelt poolt seinakonstruktsiooniks ja aknaks. Seinakonstruktsioon jaguneb näiteks isolatsiooni materjaliks, sõrestikpostiks, akenaga klaasiks ja raamiks. See aken ise võib olla omakorda kas puit, teras, plastaken, raamaga puit, teras, plastraam. Oluline on aga tähele panna, et see on lihtsalt üks näidistruktuur, mis ei anna ette meile otseselt määratletud klasse või alamklasse.
aga see näitab, kuidas klassifitseerimine ja koosseis on omavahel seotud. Nüüd klassifitseerimise eesmärk on eristada mingi kogumi asju huvi pakkuvate omaduste alusel, tüübiseose alusel. Ja seega esmalt lähtume ühistest omadustest sellele kogumile. Selle baasil me saame ülemklassi. Seejärel saame eristuvate omaduste baasil tekitada alamklassid, mis võivad omakorda olla mitmeastmelised. Need ühised ja ka eristuvad omadused võivad muuhulgas olla pandud paika mingi muu standardi põhiselt, näiteks konkreetset klassi või alamklassi iseloomustav toote standard. Nüüd koosseisulisest aspektist vaadates võib kõiki asju vaadelda süsteemidena. Süsteemina käsitlemine võimaldab tegeleda tervikutega ja seda osadest eristatul. Seotud süsteemide tuvastamine võimaldab aga kindlaks määrata nende vahelised seosed, näiteks kandesüsteem, äravoolusüsteem, transpordisüsteem ja nii edasi. Ja need süsteemid võivad jaguneda koosneda alamsüsteemidest, kus juures süsteemi ja alamsüsteemide vahel eksisteerivate osaseoste abil on võimalik keeruka projekti suuri infovulki käsitleda väiksemate osadena. Me saame rääkida ka süsteemide süsteemi mõistest, mis kogub kokku komplekti süsteeme sellel eesmärgil, mida ükski süsteem eraldiseisvalt ei suudaks täita. No näiteks, süsteemide süsteemiks võib olla turva- ja ohutussüsteem, mis võib kaasata süsteeme nagu tulekaitsesüsteem, maandussüsteem ja veel mõnda teist. Aga need kõik koonduvad ühe peasüsteemi alla, milleks on see turva- ja ohutussüsteem, et esitada terviklikku koondvaadet. Tasub rõhutada, et süsteem säilitab oma terviklikkusega olukorras, kui sellest mingi osa eemaldatakse või sellele mõni osa lisatakse. Kui ehitisele lisatakse seinasüsteem, siis on ehitis endiselt tervik. Või kui seinasüsteemist eemaldatakse tellis või see hoopis lisatakse, siis on seinasüsteem endiselt tervik. Nüüd klassifitseerimissüsteemi eesmärk on ka korraldada mingi valdkonna mõisted ja terminid, et see läbi oleks võimalik asju üksteisest eristada. Mõiste viitab asjale, kuid mõiste võib väljendada ka asja omadust. Kui mõiste viitab asjale, siis räägime mõisteklassist. Kui aga mõiste väljendab asja mingit aspekti eri omadust, siis me räägime attribuudist. Seega klassifitseerimise käigus soovime mingisse kogumisse kuuluvaid asju üksteisest eristada. See üksteisest eristamine sõltub ka seatud otstarbest, ehk siis teisõnu meil on sisuliselt lõputu hulk viise, kuidas asju klassifitseerida või kogumisse jagada. Võtame kas või lihtsa legoklotside näite. Kuidas klassifitseerida legoklotse? Kas värvi, suuruse, tüübi, funktsiooni alusel? Või siis mitte ühe omaduse, vaid esmalt ühe ja siis teise ja siis kolmanda omaduse järgi? Näiteks esmalt värvi järgi, seejärel suuruse järgi või nagade järgi või tüübi järgi, võib-olla veel omakorda ka funktsiooni järgi. Ja on selge, et kui ma alustan näiteks värvist ja seejärel suurusest, või et alustan suurusest ja seejärel värvist, saan ma erinevad grupid, rühmad. Selleks, et klassifikaator oleks ammendav, peab iga kogumi asi olema määratud mingisse klassi ning nende asjade eristamiseks peavad klassid olema vastastikku välistatavad. Siin on toodud jällegi lihtne standardipõhine skeem, kus paremal pool on viitad, et need mummud on siis erinevad klassifitseerimise tasemed, esimene, teine, kolmas ja asjad siis kuuluvad mingile tasemele. Mõni asi näiteks teisele tasandile, mõni asi kolmandale tasandile ja et see kõige ülemine mumm, see on siis kogu hulk, see koosneb alamhulkadest ja selle all on siis erinevad klassid, liikmelisusseosed, mis kõik kokku moodustab terviku. Ja sellest lähtuvalt ongi oluline, et iga asi võib kuuluda ainult ühte klassi. Olukorras, kus klasside määratlus võimaldab tekitada olukorra, kus mõni asi ei ole klassifitseeritud või saavad kuuluda sama jaotuse mitmesse klassi, ei ole tegemist nõuetekohase klasside määratlusega. Sellega ma lõpetan ka ülevaate antud standardi põhimõtetest. Ja vaatame mõningaid näiteid erinevatest klassifitseerimissüsteemidest, mis sellel standardil rohkemal või vähemal määral baseeruvad. Olgu esimeseks uniklass, mis on, ütleme siis nii, Suurbritannia päritolu ja ENISO 12006-ga seos selle 2015. aasta versioonist. Nii et see on ISO 12006 osa 2 struktuuri järgiv,
Tegemist on avalike tabelitega, neil on Creative Commons litsents, nii et vaba kasutus. Kõik tabelid on kättesaadavad, alla laaditavad, nii et kasutatagu. Neid tabelid uuendatakse ka jooksvalt, kus juures lisatakse ka uusi tabeleid või tehakse muudatusi tabelites. Ja jaanuar 2024 seisuga on Uniklassis 15 erinevat tabelit. Siin on toodud ka viide, kus need võib leida. Ja olen ka toonud siis koond nimekirja nendest tabelitest ja panemegi tähele, et näiteks 2015, kui see 12006 põhine struktuur tekitati, siis oli kolm tabelit, Products, Systems, CAD. Ja seejärel aastatel 2016 kuni 2023 me näeme, millised lisatabelid on liitunud. Praeguseks hetkeks ei ole ühtegi tabelit eemaldatud, kui tabelites on tehtud muudatusi. Nüüd omaette klassifitseerimissüsteemina me võime vaadata ka RDS 81346. See RDS on lühend Reference Designation System ja 81346 on standardite seeria, mis on loodud CENI, IEC ja ISO standardi organisatsioonide poolt. Ja sellest variantist, mis on siis kasutatav ehitussektorile, me saame enne kõike rääkida alates 2018 aastast, aga standardi loomeprotsess aluspõhimõtted on muidugi mõneti varasemad. Nii et seda nimetatakse lühidalt ka RDSX, baseerub 81346 standardite seerial. Seda saab kasutada erinevates valdkondades ja selleks kasutatakse siis erinevaid tähiseid, et on RDS PHS, näiteks energiavarustus, või siis meie siin kontekstis enne kõike fokuseerime RDS CV-le, mis siis on ehituse valdkond. Ja selles ehituse valdkonnas on kuus põhitabelit ja need kuus põhitabelit on siin kohal ka nimetatud. Nendeks on siis ehituskompleksid, construction complex, ehitised, construction entity, ehitatud ruum, space ja see standard nüüd tekitab lisastruktuuri meil EN-ISO 12006 standardile. Paneme tähele, et ehituselement on jagatud kolme alamklassi ja need on omakorda hierarhilistes seostes, ehk siis peamine süsteem on kõigepealt funktsionaalne süsteem, functional system. See funktsionaalne süsteem kaasab endas erinevaid tehnilisi süsteeme, technical systems, ja tehnilised süsteemid omakorda koosnevad komponentidest. Siit võib leida ka hetkel nende standardite viited, kus siis need tabelid, ehk siis selle standardi juures me leiamegi need klassifikaatorid, klassifitseerimissüsteemi tabelid, just nimelt siin näidatud standarditest. Ja nii mõnigi tabel võidakse ühel hetkel koondada standardite uuendamise käigus ühe ja sama standardi alla. No näiteks siin on hetkel toodud, et ehituskompleksid ja ehitised kuuluvad osa 10 alla, aga hiljem tulevikus nihutatakse need osa 2 alla, et kõik tabelid justko oleksid saadaval lihtsamini ühest standardist. Mis aga ei tähenda, et sisulises mõttes standardid liidetakse. Sellest RDS-ist me räägime ka eraldiseisvalt, kuna ühelt poolt on siis klassifitseerimissüsteemi raamistik, see EN-ISO 12006 osa 2, ja teiselt poolt me näeme, et see RDS 81346 just kui täpsustab ehitustulemust, siis seda loogikat kasutavad ära nüüd mitmed teised klassifitseerimissüsteemid, näiteks taanlaste CCS, mille alguseks saab pidada aastat 2014. Veel kord, CCS kaasab nii 12006 osa 2 kui ka 81346 põhimõtteid. Veebist on need tabelid avalikult kättesaadavad. Hetke seisuga on 11 põhitabelit ja link on ka toodud. Ning millised need tabelid on, loetleme need nii, nagu need on seal esitatud ingliskeelsetena. No näiteks esiteks on ehitised, construction entities, mis on RDS-i järgiv. Seejärel elementid, mis on jagatud funksionaalseteks, tehnilisteks süsteemideks ja komponentideks, jällegi eelnevalt käsitletud RDS-i järgiv. Nüüd construction aids, mis on EN-ISO 12006 alamstruktuuri element. Taanlased on jaganud need kahte suuremasse rühma, ehituse abivahendid kui funksionaalsed süsteemid ja kui komponendid. Siis on construction agents, ehk siis ehituses osalised, jällegi struktuuri element 12006 osa 2. Use of spaces on sisuliselt RDS-i osa, construction product, properties siis enne kõike, et antakse ka enam levinud omadused, mida siis kasutatakse ja kindla unikaalse ID võtmes. Ning Taani enda standarditega on seotud ka dokumendi haldus, document management.
Neid samu põhimõtteid, mis puudutab siis 12.062 ja 81346, kasutab ka rootslaste K-klass, no, kus me saame võibolla veidi hilisemat aastanumbrit näidata. Rootsi K-klass on osaliselt avalik, kuid täpsem struktuur, nimelt nemad klassifikaatori all näitavad ka tüüpe ja alatüüpe, et nende kuva on tasuline. K-klass kaasab hetkel 10 põhitabelit ja veebileht on ka siin toodud ja samuti loetleme need tabelid siis. Me näeme, et väga palju on jällegi RDS põhine, ehk siis ehituskompleks, ehitis, ruum ja siis funktsionaalsed ja tehnilised süsteemid, komponendid, aga lisaks on töö tulemus, work result, materjalid ja ressursid, materials and resources, ka siin sarnased taanlastele on properties ning ka tegevused, activities. Ja ka CCI baseerub siis samadel põhimõtetel ehk siis EN ISO 12006 ja RDS-i põhimõtteid järgides. See on loodud rahvusvahelise konsortsiumi poolt, sealhulgas siis ka Eesti, aastanumbriks 2020. Avalikud tabelid, ka siin on kasutusel Creative Commons litsents. Ja CCI alla kuulub 6 põhitabelit, mis on siis leitavad ingliskeelsetena cci-collaboration.org veebilehelt. Ja juba korraga näidatud, tegelikult need tabelid suhteliselt üks ühele kopeerivad RDS-i, ehk siis neid standardeid, aga nad on siis tõstetud kokku ühte just kui malli. Nii et ehituskompleks, ehitis, ruum, funksionaalne tehniline süsteem ja ehituskomponent, mis siis selles EN ISO 12006 osa 2 joonisel on siin täistutud roheliste kastikestena. CCI baasil on siis välja töötatud ka CCI EE, aastanumber sama, 2020, see tehti sama aegselt kui ka konsortsiumiga kokku lepiti need põhitabelid. Aga Eesti näitel on välja arendatud ka lisatabelid selles EN ISO 12006 osa 2 struktuuris, mis on siin pildil näidatud või värvitud ka sinise tooniga. Tegemist on avalike tabelitega, need on leitavad ehituskeskuse veebilehelt, nii et esmalt siis CCI põhitabelid üks ühele, 6 tükki, plus siis 8 lisatabelit, mis siis just kui selle EE osa moodustavad. Ja olgu need ka nimetatud, jällegi 6 põhitabelit, nagu juba varem mainitud, ehituskompleks, ehitis, ehitatud ruum ja ehituselement jagatud kui funksionaalne süsteem, tehniline süsteem, ehituskomponent ja pildil rohelisega tähistatud. Ning need sinised osad on siis omakorda ehitusprotsessi osad, juhtimine, projekteerimiseelne protsess, projekteerimisprotsess, tootmisprotsess ning korrasõjuprotsess, lisaks ka ehitise elukaar ning ehitusressurssidest on siis loodud tabelid ehituse abivahendite ja ehituse osaline kohta. Loodetavasti on sul nüüd aimdus klassifitseerimissüsteemi põhiolemusest. Lisaks näinud ka näiteid konkreetsetest klassifitseerimissüsteemidest, mis baseeruvad kindlatel standarditel ja saanud aru nende erinevusest või teadvustanud nende põhikomponente. Nüüd järgnevates veebitundides me läheme juba mõne klassifitseerimissüsteemiga detailidesse. Seal hulgas räägime ka lahti mõne spetsiifilise mõiste, näiteks viitetunnuse või viitetunnuse süsteemi mõiste. Seega järgmise korrani.